गोजा गोजा सना नोंनि फोथाया गोजा गोजा नोंनि खावलाया गोजा गोजा सना नोंनि गुस्थिया गोजा गोजा नोंनि गाननाय नोंनि जोमनाय गस्ला सादोराबो गोजा गाबनि सना गासिबो गोजा गोजा हाबाब सना सिमां माने नोंनि महरा गोजा गोजा सना नोंनि फोथाया गोजा गोजा Parana, ada sisi sebab mana? Sudah nak jalan hari ini. Dosen noni langgenaya, sona. Dosen lamaya, dosen bejeng, dosen bejeng, dosen langjeng berbea, sona. Thayun ni. Aman beli dah, pasang kalau saya. Geja geja, nengni kaulaya geja geja, sona. Nengni gustiya geja geja, nengni ganai, nengni jemnai, gosla saderabu geja kapni sona. Gasibu geja geja, sabab dode, nengni mahara geja geja sona.